asong ahin pen Tapada rong along kahumridam. Kedamtang niphai 24 Paipai chiklo Langpangnap achomang atum Tapada rong along hum thom ahem me kai choklo. Kesung kephodun ahemtun lake Rukasen Teron, Nicholas Timung lapen Barnabas Bey. La-anchot ta kalilang Karbi Anglong thekdet pen thengpi arong ta 1000 sose chomang atum epon. Lasi Karbi Anglong kethe kiding atum non anta amek jangklip asonsi dolang. Non amat Tapada rong atum keduk kesung kangchir mekkri meklang kaphere kathirik pen loksi kedo, lasi non amat Tapada arat atum aphan kerap nangpivek nangji pusi Tapada rong gaonbura, sorkari gaonbura lapen rong arat atum mekkri meklang pen kachiningri padopon. Aphong aphong border kedo arat atum Karbi lapen chomang angbong ronthama kedoji angring nangklang bomtanglo, lasi Karbi Anglong kethe kiding atum matha pameme te mo arnisi ke evi aphik bu nangkok tahai. Lapen Tapada rong atum isi karju alam lake kethe kiding atum labangso alongle kejortong kejordet ma mate kopima puta karju padopon. Jongsi jordet pulote nangthan daknon, netum doji aling doji, damji aling damji pusi ning kipung pen alam chepaklangpon. Jongsi jorjilang pulote Karbi Anglong alongle ke inchi sita chomang atum aphan pipe lapen evi aphik le bu nang sita kachesong ingtonte puta Tapada arong sorkari gaonbura Daniel Hanse ahin pen pherangke athengno ningjepon. Lapen EM Rina Terangpi ta amethang constituency lang pulote eboi an ke nangchihumri vektha puta chiningri padopon. Tapada pen Barnabas Bey report, Kedo Live. Rina, pini nanglitum ladak Tapada arong mate adoi ahoi along itum nangkahumri. Pen pini nanglitum ladak Tapada arong pen chenglok, lapen ke ladak border ari kedo Arting Langkeroi pen chenglok Mokoiram. Lasi ladak a-situation abang sung-olo, lasi nanglitum nimarli ahin pen kopilo laso aphuthak nanglitum kipuji ke? Lalo, laso alam aphuthak abang neli ahin pen sitame neli West Karbi Anglong Congress ahoi pen sitame neli President pi ahoi pen sitame neli laso alam arjulonglok pen sitame ili puthot athema laso border alam aphuthak alam abang ke abatai batai lo, lasi abatai tin akepho, akesung kepho pusitame neli chevangbomlo, vangbomlo, sitame ako puthot dak ilitum Amreng mate ilitum dak Tapada laso border along pusitame alanglitum laso chomang atum pusitame alanglitum adak nangkacho-en pen pusitame ilitum Karbi atum aphan pusitame ba dak hem humni mate hum thom pusitame alanglitum me nangkei choklo pu alam si neli ahin pen sita arjulonglo. Laso arjulonglok pen pusitame neli ahin pen sitame ning hondukpik, athema ning hondukpik pu alam abang ke pulo je ilitum abatai batai lapuson border along kepho mate ilitum adung arai arong along kepho. La-an akepho pen pusitame ilitum non neli pudamji abang ke non kachari ponbom BJP asorkar mate ilitum Karbi Anglong along abang ke ari cholo CM Tuliram Ronghang sir. Pusitame laso alam aphuthak Karbi Anglong team atum laso alam aphuthak alanglitum nangchari pon thekthe mate nangchingvai pon thekthedetlo ma, lamsam alanglitum en pon thekthedetlo ma laso alam. Lasi laso abang ke ilitum ning honduklo. Lasi ilitum ha 1952 aningkan laso ketok ateng pen, laso ateng pensi ilitum abang ke alanglitum aphan sitame ilitum pi thekthe lapen ke ilitum pusitame pi longle, itum athema ilitum alangtum along mate chomang arong akedai atum ilitum a-Karbi atum kedo pusitame alangtum halaso atengsi ilitum aphan ta akanghon akajinso laso atengsi dopon thek nangji. Lapen abang ke ilitum along Karbi Anglong along ilitum ahoi adui along mate itum along nangkachejokdun achomang pusitame ilitum Karbi Anglong arat, itum Karbi Anglong ilitum sitame alangtum aphan sita akanghon doponlo. Ba ilitum ke akanghon doponbomsi lapuson doponbom, rengdok rengni doponbom thekbomlo. Tame alanglitum abang ke aning arlo anokso dokok ajoine ilitum ke arleng amat cherlengdeng. Arleng kethe atum anta cherlengdeng asonsi do-ikoklo non pudam nang. Lasi mo pen pubomlo je ahoklo. Ilitum akesung along, Amreng a-constituency along sita ili jokle arleng kethe mate MAC, EM manlo. Jok man pusitame laso abang ilitum chematha aphrang nang, iphu tarlok along lut nang alang laso abang. Itum border, itum jongsi border along jongsi itum chekhangdun un-e, mate itum jongsi klemdun un-e, itum la-an chepekplotlo ponte labang ke ilitum ke kevirlo itum Karbi akhei. Athema ilitum tovar, lang, me, border akung kedo atum aphan abangke me ponvek nangji, lapen abangke itum non pudam nang alanglitum Salt Confederation pensi la thengpi arong nangke-elo. Laso nangke-e pen pusitame alanglitum aphan si puthot laso abangke pek nangnedet nangji apot. Lasi pen nanglitum ta pulo, je neli ahin pen ta puponpo je labangke pachiphur pon-etnon, lapen abang anti ke ilitum sitame ning akangsam abang avelo. Athema ilitum non apor abangke kachesong si dokokpo, athema ning kipung si dokoklo border akung kedo atum abangke. Border adung kedo atum abangke ilitum ining kipung si dokoklo non abangke. Alanglitum si nangsaidun un-e pulote ilitum jat pen sitame ilitum chesong pon nangkokpo. Lalo neli ahin pudai me, lasi neli ahin pen sitame nanglitum along pini nangkahumri, ili ning chereng nopik anlo. Lasi lapu-an akesung along si alanglitum non anta dak alang kethe keding atum sitame alangtum dak mek nangprang prelangpo abangke sining honduk do. Lasi ansose alanglitum sitame anong pajume nang, alangtum puthot vangra ilitum ladak border alam mate ladak kepho abangphu ahem me kekai atum aphan koson ma laso alam aputhak nangkangsai aphan alanglitum vang pute, mesenji apotlo lalo. Lasi Dak hem me kai pu aphuthak, labangso along, ne dak local atum tong, local achomang atum kevang pen tong kai ma, mate Meghalaya pen si vai ma labang clear. Lake nelitum kachini ateng te local atum klemkle chomang amis kran pona. Ahoklo lake, ako Tapat asor ta methang methang ahem me chikai pu yok ta ave. Pen angbong te kachiyok atum ave. Lapen labangso hem me kai ke aphrang komatne achomang pen lapen Karbi atum lason angbong kachelang un-e ason thek do ma? Nanglitum local atum si chinilo. Lapen ke ako halai hum abang ke chula. Hapu nathu kachobhong aphrang ahut abang si me chulo. Lapen non la hum ni abang ke neli report kelong ateng ta la non malom alam si kai lutlo. Ke. Helo, chomang atum pen ke jirpo me seta, labangso jirpo keme ke nanglitum aning arlo chibiri. Kaiketa chiri unai. Athe ilitum chinidaklo. Lahui arnisi malom thengpi nangke-e lake Karbi Anglong arlo bi non si alanglitum nang-elo. Seta alanglitum ke lupangap pu. Lupangap kali mate hadak ke. Lupangap kali, lasi bang alongle aphelang along ta methang ahavar ateng si kam damthai ba cherai damthai abang ke heno. Chomang pupe ba Karbi atum sitame ha chomang arong do pulote chomang ateng behave dun thek nai pen chomang atum ta pu do pulote alangtum ta netum ta pusi kereng pusi alongle phelang Karbi Anglong do pulote ha ARO office damnon, chiklem amon, dusmon ave netum. Malima? Lasi ha kecheng menta itum japi jahoi do. Lapen alanglitum pu mene, Tapat ke netum ahavar pu. Lake absolutely kali. Neli chini 69, 70 aningkan. So Tapat dak arong ke avelang ho. Pu la parai si rong do. Hala dak si Tapat pu chipu di. Mothe chomang atum pulo. Halaso ahut amat state kelongpo pu. Demarcation pangcheng pu amat. Halatum pu parai vangjui. Ansi non anta Tapat dolang. Ansi chomang atum puji Tapat netum ahavar. Tapat, aphrang a-Tapat ke kalanglo mene hupu do. Halaso ahut hospital ta do, nanglitum non le dam ta thekdamlong. Labang ilitum pu ne. Ansi netum ke Meghalaya dode pusi alanglitum 70, 71 pu vangthailo. Ahok alamlo lake. Ansi pini arni ta neli kaiketa pulo. Chomang akorte. Lapen prekjam prekjam asong atum aphanta kaiketa pulo. Nangtum Karbi Anglong ahavar hapat nangklempo, netum ahavar pu kali. Nangtum dodun aling seta, klemdam aling seta, dak rong ariti ba havar ariti mani dun nangji pusi neli pudunlo. Lasi neli chomang atum pen hutur aredi pu ta kali, lapen arleng pen chebohong pu kali, mothe itum imethang methang ahok cherai rap nangji pen ihok pensi ilitum klem nangji. Kali ante ko pusi bang ahavar hapat cherai thavar nangpo. Ako neli kipuji pu abang ke MDC keman atum, leader keman atum ta man tame. Seta nangtum la Karbi Anglong a-boundary chinine pin ke MDC ta thuru nangne, MLA ta thuru nangne. Nangtum la aphrang la MDC, MLA ba rat asong ya klemkle aphrang nangtum ta pet klemtha. Political education training pidun tha, anlote nangtum thekpo. Methang ahavar hapat chechinine pulote kopisi keklem lang. Konatlo nangtum a-subject, konatlo itum kedopo. Lasi Neli choningrilo, rat chari atum tame political boundary, rat, district boundary chini pame pen le klemnon lapen jok le thur tame kethur ke. Nang public along a favor do pute longpo. Muthe badu tame la neta rat asongja si mani pute constitution porhe tha lapen methang akhei methang alongri konat ma nang kethuri laso a political boundary chininei. Lasi pini dak akethe keding atum nanglitum nangkahumri Congress ahin pen koson ma view nang-en, koson ma dak malom kene kepho lapen kachechak nang nanglitum nangkahumri apot neli nanglitum aphan suri suri akardom pilo lapen neli lamthe ta pan sika kangtonlok karlo. So, ahoi adui alam abatai batai nelitum kachesong lapen nangtangtang achomang la pangap achomang abang ta dak dak kali pu itum rong pen kachepangreng ariam tal pangap arong nangtoklo. Laso ta itum chedanlo, chedan pen nang sangrilo. Ako puthot non pen inut banghini kini son thaksi ako nangchenglo. Ladak apam kukret apam pu. Dak ke lake a border binong ke halangroi pu prai nangkapkraksi itum havar nangsekamlo. Lasi tangtang atahik ne kamudunlo ne bang tedom dam. Amat sitame lamso ke ihuta party ahui pispup jase angton mene lamso kephu aphan ta phulo. Lapen puthot tarik 24 ahut ta puthot chesonglo. Itum Meghalaya police ta aphunglo. Te dak ke dak itum han karaikom atum nangkhanglo sitame amonit kesedeng apurun puri mose batai lakhau unidar jong mose ning thiak asonlo. Lasi alangtum hukum dari si itum ta aphunglo lata. Lasi non pini arni nangtum puthot non pu Congress nangtum keja kachiri pon atum kevang thuke ning arong patpiklo athema nangtum aphan churu re-un-e, lapen nangtum aphan pu pen pe un-e athema nangtum son kesung netum Tapat arong kesung alam nangtum kahut thek apot ke. Lasi non isi alam akenangsot abang kiputhi abang lahelo. Chesong bomji netum ke athema bang alongle ta netum inchi ta humhe, pen netum alongle ta inchi ta pipe. Labang ke netum ke avi phibu es tame labang ke netum e. Lasi laso keme aphan non angsong council kachari atum sitame prapjin pen nanglangtu pu abangsi neli abang ke kusi pu angtung. Athema non pan kesung sitame MLA akehai ta vangve, CM akehai ta vangve, lapen Baideo Rina Terangpi ta vangve. La-an akahuri, la-an ame akar abang ke alangtum chevang place aron kedo. Jongsi ne monit lang, ne havar lang pote, chinghon thek tang pote latum vangve ne apotlo. Lasi ne abisi ko alam ta ne pupelo. Lasi kadokave aphan latum achuri silom pen rong asar pusi nangtum ta sap nangtum nangmatha pon asonte pusi ne puthot neli ahin pen ta chuni thulo, la cholo, ne lam kardom. Pleng pada asonlo. Lasi itum ning kangsamjin abang ke lapu-an kache compromise abang ke itum ning he. Mane chesuk chinghon nangkai ting pulote labangso keklem tang adim ahuring intak lapen thengpi arong chiputhai pi ke itum ning samse. Lasi non kadokave rat atum la chinangpo, dak kesung, Tapat havar kesung pilo, lapen itum cherap chitu nang pura, la kadok itum Karbi sulang do, nohok a-Karbi non seta itum cherap chitu nang pusi neli ahin pen puthot ningreveklo pini arni abang. Lapen batai batai labangso a-border alam aphan man ta neli, abatai batai neli, akethek ding ta neli ke pudun verlo. Si non prapjin pen te nangpo, pen labangso thengpi arong nangphusarak nangpo. Labangso thengpi arong chiputhai lote, chingsam nang sakron itum ta kroilo. La cholo.